seeɗa, ko troisième groupe on heddi, wonɓe e wiide wonde mo jonnay mo wonde bénéfice de doute, toujours fii wota o du'a maɓɓe ɗa bontu, e ɓen wonɓe e wiide kadi neɗɗo on ɓay tun o faljal, haray ko ɗum woni e woni e faljirde, maa ɗum aa, il est pris en otage. Quel qu'en soit, ko ɗum waɗirɗen o rappel ɗo, ko yon yiwɗo non hannde anndon, bien que ɗo en profitay kadi, féliciten, sen féliciti jamaa on, weltanike ɓe ko tawi sukaaɓe ɓen ka aksi ɗon annditi ɗo fewndo ɓe noomunoo ɗo, fewndo ɓe waɗunoo ɗo vers le mois de mars. Hiɗen annditi on tuma ka ɓe memunoo suudu Alajji Sellu ndun. Sukaaɓe yaltuno ka axe sunni pineeje seeɗaaɓe ni, waɗi kaaƴe kadi kotti, woɓɓe goo yalti inni ko vagabondɓe, woɓɓe goo yalti inni ko ɓe violentɓe, woɓɓe inni ko bandiiɓe tout court. Si ɗon anndi toon tuma, mi waɗno dow direct men inni, si tawno naa ɓe sukaaɓe axe on, hannde ɗo haray no njaggu ngun waɗiino hoore amen. Waɗiino hoore men enen Guinéen. Hiɗon annditi nde yewtere. Saake moƴƴa, vraiment mi faalay en heɓu maximum de personnes fii en délivre o message, anndintinen jamaa on ko on to wonnoɗen. Ɗon annditi on tuma woɓɓe goo kadi critique no wi'i ɓee ɗoo ne sont ni militants, ni responsable, ko vagabondɓe tout court. Ɓe yaltini on tuma image ka potowal lampadaire wona bonneede, ɓe holli wondema ɓee ɗoo ko vagabondɓe. Certes, hiɗen regretti acte ji ɗi woɓɓe goo infiltré ɓe naatoy nder ton bonnani, certes, mais annde si tawno naa o axe ɗo hannde ɗo haray no dictature mo tawata alaa innde muɗum en salinoke Lagine. Justement fewndo ɗon e wowluno ɗum critique ɗen. Yewtoyɗen kañum kadi wi'uɗen yo rapprochement waɗu entre parti politique ji ɗin fof fii en waɗu front commun. Justifié ɗen ɗum ɗo wi'uɗen ko honno waɗirten ɗum ɗon, c'est parce que CNRD toujours ko e hammir ñaamo en nano, ndaara toujours no trompira en, opposa en les uns des autres, toujours weltina ɓeeɗa, weltinoya kadi ɓeeɗa, monina ɓeeɗa, moninoya ɓeeɗa. Ko nun toujours CNRD évolue haa ka fewndiɗen ɗo. Ɓay non en faamanoyii ɓe, yaltanɗen ɓe hannde kadi e ɓaawo baape wi'uɗen, c'est soit ɓe suɓoto. Ɓe arii ɓe waɗii coup d'état fii ittugol injustice on, en fof sutenen ɓe e hoore ɗum ɗon. Dans ce cas, ɓe naɓa justice on no duwiraa non, ɓay ɓe wii ko justice on wonata boussole on. Si tawii ɓe naadii goɗɗo e kaso, hay si tawno ko ancien adversaire jo meɗen hankin, en erisoto contre muɗum, woy ɓe gasata. Aa, si tawii naa ɗum ɗon, yimɓe mari agenda caché, dans ce cas, waɗaaɓe ɓen fof injustice hawtondira, cippiren ɓe. So wattani yila mi yewtii ɗo fii mo justice laabiiji bus. Justement, premier point on mo tawata eɗen attaquude ɗii ɗoo fof ñoggen ɗi. O yii communiqué yaltunooɗo on balɗe no feƴƴi ɗo, jeudi e vendredi. Ɓe inni ko Moriba Alain Kone, taw ɗon ko kanko woni ministre de la justice. O kondani façon no ɓe nangirno kañum Jiyani Alpha en, no ɓe guusiri ɗo, no ɓe daasiri ɗo, ɓe gusi kañum Fonike Menge. Sakite moƴƴa yewtere nden. Wi'uɗen ko faux woni ko yaltinaa ɗon. Wi'uɗen kon ko yalti ɗon kon, no woniri ɗon kadi e yii o convocation mo tawata en insistay hannde moƴƴa e ko ko tawata Alhaji Sellu convoquama pour une deuxième fois par la CRIEF. Wi'uɗen ɗum ɗo fof wattane yila e mum, parce que CNRD no ɗaɓɓude ko honno ɓe fofilirta, ɓe yeggintina en l'objectif final, ma ɗum ce qui est fondamental, ɓe naɓa en ɗi mairie ji. Parce que toujours ko émotion ji ɗin ɓe woni en e gollirde. Jooni non waɗen ɗo pause, rappelen ɗo. Fewno minnuno ɗo Alhaji Sellu, ɓe duwanoo ka yaltude leydi Lagine ndin, sinaa yahugol waɗoya mission maɓɓe on. Wota ɓe dogu. Si ɓe yehi kadi ɓe waɗoyi mission maɓɓe on, yiidugol étranger on fof, yo ɓe immo ɓe arteta. Fii on ɗum, si tawii ɓe yaltii, haray no wayi wa ka innanooɗon bonooru ndun, nangee bonɗo on. Bonooru ndu wii parfait ndu dogi. Wonoy janngo, goɗɗo goo yiito e bono, inni, "A hanki no wi'aa ɗo bonɗo on tun nangee mo doguɗaa. Ko nun dogirnoɗaa?" Bono wii, "Ɓay mi wi'i ɗon on nanngu no jelu." Hiɗon annditi ngol tinndol mi yewtuno ngol. On tuma kadi yimɓe yalti critique inni, "Menen Alhaji Sellu yahataa haa nangee ɗo. Parce que Kasori nanngaama, Jawwalike, Tallike, kaari e kaari nanngaama. Alpha Condé tigi ittaama ka laamu, o joƴƴinaama résidence surveillée, o yalti hannde Lagine fii makko alaa ka wowleede. Ko heɓi ɓeeɗa kon accataa Alhaji Sellu." Jama, jentoree lan hakkil ko mi woni e wowlude ɗo kon. Miɗo yiɗi wi'ugol jentoree lan hakkil. Kono mi faala hannde yo on jentoro lan moƴƴa ko mi woni e yewtude ɗo kon. Hakkil ɓuri ko wowɗon lan jentitorde kin. Anndon CNRD, système ji arɗi ɗin fof ka hoore ɗo woni en e tappude. Mais cette fois-ci encore, no ɓe anndiri non en anndii ka hoore, ɓe ɓeydii jooni. Ɓe waɗii niveau on à un certain, ɓe waɗii jooni ƴoyre maɓɓe nden e nokkuure nde tawata ko maa ardina hakkil laabiiji tati si waawaa yiide faamaa ko ɓe on ɗon ɓe woni e waɗude. Kala non ka mi woni e wowlude ɗoo, hara on ƴettaali parti un seeɗa e ko mi wowli kon, ƴetton fow, peesindiron hakkille muɗum, fii on waawu yi'ude kon ko tawata mi neeɓii on takkanaade. Hannde ɗoo non yaltiten ñaakaa pay, yewten. Parce que ko men faalnoo yo yi'u kon, alhamdulillahi rabbil alamina, on yi'irii doy. On anndi fenaande ƴetta e ascenseur, parce que ko aamunde. Nde hewtoya tinna, jamaa on fow yi'a nde ka toowi ɗon. Goonga on, o hawjataa, o jaɓataa trichugol. Mo yiɗi kadi nde mo hewtoya ka o duwaa hewtude ɗon, yo taw o waɗii golle makko ɗen, o hollii wakkilaare. Donc o ƴetta escalier ji ɗin, kanko yehira doy. O hewtoya, tawa fenaande nde wowli ko wowlata kon fow, jamaa on kelli. Kono no goonga on yaltitiri, jamaa on wattanay la ndaara inna, "Ah, oo ɗoo ko wi'i en ɗoo kanko, o seppu o ari ɗoo. Ko kanko yo ɗoo fokkitiri." Kono no tawi ɗon, ala kulli haal, certes, si en ndaarii ko heɓi ɓeeɗaa kon, no woodi ka on tigi hulana Alhaji Sellu. Inna ina laamu tawngu ko nunɗungo nii, justice alaa, ɓe waawi waɗde ɗoo goɗɗum, ndaarii no ɓe ariri, ɓe wariri ɗoo sooriiɓe, ɓe ƴetti ɓe naadi ɓe ɗoo kaso. Si Alhaji en arii ɗoo, ko sifa ko heɓi Fonike Menge ɗon kon, ko nii Alhaji en daasirte. Kan haala mi nanii ka ɗoo. Mi yi'ay woɓɓe kirɗinɓe ɗoo inni, Alhaji Sellu ɓay yi'i on arrestation, ɓe ƴetti on image ɗon, ɓe holli Hajji Halimatu, ɓe inni, "Halimatu a yi'i?" Mais ɓe yimɓe sikki ko mi feetuɗo, min ko mi yahaynoo ɗoo. Ɗum ɗon fof ko fii no kirɗira. Kono e hoore sama kala on soobey no nder ton. Parce que wonɓe ɓen takko Alhaji Sellu ko ɗum ɗoo yeetii ɓe. Woɓɓe hay e wiiɓe so on yehii, on yaltitii, ɓe nangii on, ɓe empoisonnay on. Jentitee no moƴƴa nde yewtere. Ko Alhaji Sellu goy deesidata, ko kamɓe woni concerné. Naa min. Naa onon kadi wonɓe ɗoo ɓen. Même si onon kadi implication mooɗon hino woodi. No woodi kunkun waɗoton. Ɗon anndi Allah, ko waɗata kon fuu ko kanko waɗata. Kono ko o waɗata woo, o waɗay sabu kun. Si tawii bonay sabu kun heɓoto fii yo bonu. Si moƴƴay kadi sabu kun wonay. Ko enen ɗoo non woni e wonde sabu on. On non sabu ko on ɗum ko anndingol jamaa on. Les moutons se promènent ensemble mais n'ont pas les mêmes prix. Ko honɗum mi faalaa wi'ude? Si tawii yimɓe ɗiɗo ino cippirde, goɗɗo no mari 70%, goɗɗo ino mari 30%. Naa nombre o woni kontude ka innetee kon ka cippiro. Ko ɗum waɗi ñande goo si yewtunoɗen histoire Annabi Daawuda on yeeso Jaaluuta. Ka tawi ɗon ko paykun ɓurkun e fanɗude kun, tawkun kun kadi kamɓe ɓe ɗuuɗaano. Nombre maɓɓe on ɗuytike, ɓe aroyi ɓe piyoyi tawɓe ko guluuji. Ko honɗum waɗiri o piyi? Ko parce que himo wondunoo e gomɗinal. Jooni non itten gomɗinal ngal. Remplacer ngal ɗon ko innetee kon détermination. Groupe ɗiɗi si no piirude, ko ɓurɗo marde détermination wo e engagement. E piide misal, si hiɗa mari 70% yimɓe e nder 100, hara ɗa mari an 70. Goɗɗo goo no mari ɗa 30 e nder 100. Si tawi e nder on 70 makko on, ko yimɓe njowo mari ko innetee détermination, an non 30 mo marɗaa on, hiɗa mari au moins 25, 25 e nder on 30. Tawɗo 25ooɓe ɓen, c'est-à-dire tellen 75%, e ɓen ɗon on, ko ɓe déterminé, ɗa waawi piyoyde oɗa. En d'autres termes, ko mi faalaa wiide, naa yo Alhaji Sellu eɓɓindire e Kasuri. Naa yo Alhaji Sellu eɓɓindire e Damaro. Naa yo Alhaji Sellu eɓɓindire hay e Alpha Condé. Parce que Alpha Condé, ɓe no wonɓe ɓen RPG, ɓe yaafoo lan ko mun e yewde ɗo kon, parce que en wi'i union sacrée. Ce qui veut dire, naa yen attaquindir, wota en yennindir. Si baɓɓa no saydeede, wota ɗi dampindir. Saakite on est à 4000 personnes, mais mi faala yen timmin 5000 personnes on, yo waaw yiwde faamon ɗi lebbi ɗo fof ko honɗum wonno démarche amen on, ko faalaɗen ɗon yo yaltiten jamaa on, ɓe faama. Hannde non, alhamdulillahi rabbil alamina, timmi tis yaltiti. Ɗi yewtuɗen ɗin fop ɗi produisike. Jooni non, si ɗi produisike, wa en wano teelaajo on. Si o ño'ay complet, o taƴitay piisi hoy koy fof, o wallina ka taabal. Ñande non o faala moƴƴinde complet ɓorneteeɗo on, o ƴettoya junngo ɗa, o ƴettoya koyngal ɗa, o ƴettoya ko ɗumantee kon fof, o waɗa gaara, o ño'a. Ko ɗum wonɗen e waɗde ɗum. Alpha Condé, gibi o fuɗɗi waɗde élection, ko 18% wonno maximum makko on. On non 18%, o woni fidèle, o diraali. Ko on 18% ɗon wakkilino en 2010, wontoyi 52%. Alaa yiltitaade procédure waɗanoo ɗon on tuma. Mi rappela en tout woni, kañum Alaji Sellu heɓunoo ɓen on tuma 44% ou 45% woniri o, on 40 hino ɓurno 18 on. Woɓɓe inni ko 13, parce que kanko wonno troisième. Peu importe, hay si ko 20, entre 40 et 20, no anndaa 40 on no ɓuri. Ɓe 40 et quelque ɓe ɗo, tawnooɓe en réalité ko 50 et quelque, parce que Alhaji Sellu feƴƴino premier tour, waawetaake eɓɓindireede e goɗɗo goo wonɗo ley ga. Donc, en d'autres termes, na parce que ɓee ɗoo nanngaama, ɓe sokaama, wi'etee ko heɓi ɓee ɗoo kon, ko ɗun ɗoo kañun kadi heɓata Alhaji Sellu. Wattanii la moƴƴa e ko ko moni e yewde ɗoo kon. Preuve on non, on yi'ii ɗoo wonɓe ɓen FNDC, ɓay ɓe nanngaama ko yimɓe tato. Billo, Fonike e Jiyani. Ɓee ɗoo fow hiɗon anndi en réalité ko hombo woni sombo on, jeune ɓe Axe ɓe yalti. En alaa e wowlude. En sakkitoro e ɗoo juynoygol morceau, rappeloowo on ko honɗun woni faalaɗen e yewtude. Jooni non, est-ce que en waaway comparude Alhaji Sellu e ɓee ɓe yewtuɗen ɗoo fow? À plus forte raison, innen en comparay Alhaji Sellu e kanko Jiyani Alpha. Réponse on ko non. En waawataa repérude eɓɓindiren Jiyani Alpha tawɗon ko artiste, leader politique, un homme engagé, e goɗɗo tawɗo ko homme politique, leader politique qui a des historiques, gañiiɗo élection présidentielle laabi tati. Waawataa eɓɓondireede. Si tawi non sabu Jiyani, saare Conakry nden huɓɓi pendant 3 jours. On 3 jours mo tawata CNRD tawi ko maa rekila. Miijitee ɗon moƴƴa yewtere an nden. Miijitoɗon ɗoo non ko suka tawɗo o yahaali élection présidentielle. Mais puisque wonɓe ɓaawo makko ɓen ko ɓe déterminé, ɓe décidi, en yahay ɗoo haa wuppen laaɓa petun. Ɓe woni e ɗum ɗon haa lanni. Miijitee non onon wonɓe e ndaarde lan ɓen ɗoo fow, 4178, pour être plus précis. Ɗum ɗoo le hara ko tawɓe ɓen no yaltiti Facebook jaɓi yo yaltitu. Hara na wonɓe ɓaawo ɓen, ɓe ɓe tawata en réalité ko double ko ko joginen ɗoo woni e ndaarude. Anndi ton no mi wi'uno, Alhaji Sellu yo immo arta, parce que si ɓe woni ka yaasi, ɓe holli go'o go'o hiɓe hulɓineede ɗi tawata ɗin tati leader politique hulataa ɗi. Sokeede, yenneede e wareede. Mi waɗa ɗoo non pause. Mi anndintana Jiyani Alpha, fewndo procureur on fuɗɗii menasude fii maɓɓe, hari mo Sénégal. Hari o alaa Lagine dey. Kono ko Sénégal ton o immi o ari, o waɗi face à face kanko e justice on. C'est extrêmement important e watta yila e cheminement on. Deuxième des faits ko duwa ɗon faamude ko waɗɗo kon, parce que ko piiji tati haanuɗen faamude e ko ko feƴƴi ɗo kon. Ara non, wondema Fonike Menge e Jiyani Alpha e kañum Billo ko yimɓe tato tawɓe ɓe alaa parti politique en tant que tel, leader d'opinion ɓe, activiste ɓe ka société civile. Tawɓe ɓen sen compari ɓe Alhaji Sellu, Alhaji Sellu hay kañum e Alpha Condé, ɓe ɓe mi yewti ɗo fof comparé de teke muɗum. Donc na yawagol ɓeeɗa mi woni e tippinde. Ko hollugol ngol kun kala ka yaadata ɗon. Ɗum si mi inni dammi ɗin fof hino ka daral, kono na prix gooto ɗi jogii. A aray tawa goɗɗi goo no satti, tawa goɗɗi goo hino hoyi. Ɗi fof le ko dammi, ɗi darii nokku ngootu. Donc ɗo kadi, si mi inni ɓee ɗoo ɓe eɓɓondirta, mais sabu gooto waɗii saare nden nde huɓɓi, à tel point, jamaa on waawaali nantondirde CNRD tawɓe ɓen deuxième point on, ɓe nanngiraali ɓe fii accitugol ɓe. Ko ɗum haani ɗon faamugol. Seede on non ɓe nanngiraali ɓe fii accitugol ɓe, deal won ɗon hakkunde maɓɓe e procureur on Charles Wright, o yii kamɓe ɓe honori senngo maɓɓe. Ils l'ont nommé ministre parce que ko ɓe haldunoo kon ko ɗum, c'est que vous, vous ne savez pas. Charles Wright mari mission ji tati yo duwa waɗude fewndo ɗo. Ko e hoore on base ɗon ɓe noomiri mo procureur, en attendant yo waɗe ministre. Parce que ko ministre Charles Wright faalano depuis le début. Ko kanko wonno pressenti ka tawno ɗon hannde kadi maître Traoré waɗaaka ministre, ɓe inni ko kanko jonnete, parce que on tuma hari nantondiral ngal no entre FNDC e kañum CNRD on. Nantondiral hari on tuma no entre CNRD e population guinéenne on fof. CNRD on wi mi waataama jonnude poste ministériel on taw. Mission ji no woodi ɗi duwaɗaa waɗude taw. Ko tuma waɗuɗaa ɗin ɗon si hannde kadi non min jonnoya ma poste on ministériel. Ko mi woni e yewde ɗo kon non, médiaji ɗin addoya e après preuve ji muɗum ɗin. Fii kala alhaali on ɗo taw holli en wondema Charles Wright yo taw oɗa ministre jo ittete, tawa ko kanko addetee ɗon fewndo tawi fow sikkuno sabu ko ko waɗi ɗo ɓe ittay mo, ça ne vous a pas tiqué quelque chose? Saare nden huɓɓa, yimɓe bonnane, Après o CNRD yana, mais taw ko kanko nommete ministre de la justice. Ko honno waawirɗon onon faamude ɗum ɗon, si tawi deal alaa no ɓaawo ton? Aw deal on ko honɗum? En, kanko imo prometi ɓe wondema, il reculera devant personne et devant rien. Si ɓe faalaa nanngude Alaji Sellu, kanko il sera en mesure de le faire. Ça, c'est la première mission ko o jogii. Deuxième mission o, puisque kanko il n'a reculé devant personne, FNDC no ñawli mo kadi, kanko o waaway ɗanninde FNDC o. Ça, c'est sa deuxième mission. Troisième mission mo o jogii o, il fera tout fii wota taw opinion internationale on, procès on, au niveau international, yo taw kamɓe ɓe récupéray dossier crime de sang on ɓe juge. Voilà les trois missions ɗi tawata kanko Charles Wright no mari. Ko mi woni on no yewde ɗo kon, vérifier, jenti ɗon kadi ko ɓe innata kon si seede alaa hakkil no ñaawa. Jentiɗon lan hakkil, mi itta pause on. Mi rappela, no mi wiiri naane non. Gianni Alpha était à l'étranger, fewndo ɓe fuɗɗii mo menasude. Sabu ɗum ɗon waɗaali o ronki arde, o arti Lagine. Mo wawno buusirde Sénégal, o immi o yaha Bataclan. O immi o arti Lagine hollugol, il ne se reprochait de rien. Donc Alaji Sellu, s'il ne se reproche de rien, kamɓe kadi ɓe yii exemple on comment faire. Premier point. Deuxième point, CNRD nanngiraali ɓe fii accitugol ɓe janngo. Ɓe nanngir ɓe fii wurtunugol ɓe ka nder kaso ton, ko woɓɓe goo kadi arta tawta ɓe nder ton. Preuve on, fii kala mandat hari alaa, ɓay ɓe arii tawii ɓe ka ɓe wonnoo ɗon. Ɓe wi'i ɓe nanngay ɓe, ɓe tippino ɓay ɓe tawi détermination jamaa on. Ɓe noddi mo kanko Charles Wright. Ɗum ɗon Ibrahima Diallo tigi wowli ka émission de grande écoute. O inni qu'il s'en fout de ça, yo ɓe nanngu ɓe, yo ɓe adda. Kono ɓe waɗirta on détermination ɗo fof fii nanngugol yimɓe ɓe tawata janngo kadi ɓe accitay ɓe. Faamon ɗum ɗon anndon, naa dey wi'ugol ko kamɓe tun accida e hoore maɓɓe, ko justice on tun waɗi golle muɗum ɗon. C'est loin de là. Ɓe ndaaru ɓe tawi saare nden huɓɓi, hiɓe faalaa juulude, haray no ɓutti. Surtout, surtout, ko ni mo no yewtude ɗo kon, ko policier ɓe wonɓe ka police, jogiiɓe radioji talki walkiiji maɓɓe ɗin, e tawaaɓe réunion waɗunooɗo on jeudi, no weetude vendredi, jonni men o information mo mi woni on e jonde ɗo. Saakite moƴƴa yewtere nden, parce que c'est capital yo on anndu ko honto fewndi ɗen. Mi waɗa ɗo non kadi pause um, mi félicita kanko ministre Bachir Diallo. Hannde ɗo, il est sur un siège très éjectable. Mo tawata à tout moment hiɓe waawi mo ittude. Fii honɗum? E yii jaka manifestation no waawi waɗude avec zéro mort par balle. Mi insista ɗon mo on, zéro mort par balle on. Fii honɗum? Méthode keso mo ɓe jogii on, ko utilisugol véhicule bélier on tappa yimɓe. On fof o yii vidéo mo ɓe woni attaquirde paykun, ɓe tappa kun, wonoya awa ko otowal tappi on tigi, si ɓe naɓi on tigi ka morgue, corps on ƴettaama, ɓe inna c'est dans la bousculade goɗɗo tappi mo, maa ko otowal tappi mo. Hannde kadi ɓe change méthode on. Ɓay tun ɓe anndi arme de guerre on waaway détectaade, annde. E wi'ino ɗo, CNRD suusataa wargol jamaa on. Jamaa on waɗani e ɗiɗi. Certes ko haala wonnoo ka risqué goy, parce que si a wowlii kan, hannde kadi ɓe waɗay défi, ɓe wara jamaa on. Mais il fallait que mi yeeto on ce qui se passait à l'intérieur. Donc réunion waɗuɗo on e ko wonnoo feƴƴude kon ka talkiiji, policier ɓe wii ɓe hari men ronki kow. Ɓee ɓe men woni ɗo, si tawi na pinkaaji men jogii, ɓee ɓe waray men, ɓe piyay men, ɓe foolay men. Jonnee men autorisation men hoota ka base, on jonnataa men aalaaji. Kono non faamaton e o radio, o message radio feƴƴuɗo entre maɓɓe taw. Ka ɓe wii ɗon, ils ont besoin de renfort. Yo ɓe addan ɓe force spéciale, yo ɓe addan ɓe kaari, yo ɓe waɗu état d'urgence, yo ɓe waɗu état de siège, yo ɓe ar ɓe, ɗin ɗon piiji fof wowlaama. Anndirton, policier ɓen, en anndi jaka si ɓe alaa pinka ɓe waawataa dartaade ɓe sukaaɓe. Tirana ɗon non chapeau sukaaɓe ɓen. Parce que ɓe fayɓe ɗoo le ko jogiiɓe entre 13 à 25 ans yalti. Na population yahooɓe vota ɓen fof. Ɓe tawata ɓen Alhaji Sellu ko entre 18 et 100 ans. Hiɗen anndi population Guinée non ko en majorité sukaaɓe goy. Mais koy mineur oy ɗo paykoy taw koy koy écoutay Gianni Alpha. Koy anndi il est de l'axe, il est fier. Ɓee ɗoo woɓɓe maɓɓe immotono bimbi ferondire kaaƴe. Hara ittaali kooƴe. Anndi to non mbuuɗi déblocaaɗi ɗin. Ɗi tawata CNT on débloqué. CNRD on à travers monsieur Ousmane Gawal, à travers jeune ɓe goo hay ɓe ɓe yoɓani paasi de l'étranger. Ɓe mi wowlataa ɗo innde mum haa mi jonna ɓe valeur. Ɓe ari ɓe yiidi e ɓe, ɓe inni soodanee men jeune ɓe ɓen ka axe. Yoɓanee men ɓe mbuuɗi. Woɓɓe eɗon anndi ko Mori Konde. O nodditi hay jeune ɓe, wonɓe leader ɓe ka axe, o jonni ɓe mbuuɗi. Ɓee ɗoo fii kala ɓe yoɓaama ɗin mbuuɗi ɗoo fof. Mi wowlanno ñande goo men inni, axe on, naa ko ko yi'oton ɗoo yimɓe no yalta wowla. Naa kadi ɓee ɓe sikkuɗon ɗoo wi'eteeɓe ɓen ko toggo ko ɓee ɗoo laami axe on. Axe ko état d'esprit. Mo tawata, onon wonɓe e ndaarde lan ɓen ɗon ɗon jogii mo. Naa wi'ugol min ka axe mi jeyaa, fii yo mi heɓu on état d'esprit. Si ɗa faalaara ko Dixinn hoɗuɗaa, si ɗa mari état d'esprit yimɓe ɓen ka axe, ñande wi'aa yaltu a yaltay. Si ko Kankan wonɗaa, si ɗa mari état d'esprit yimɓe ɓen ka axe ka wonɗaa o a yaltay. Par contre, no woodi hoɗuɓe ka axe, tawooɓe ils se disent de l'axe, mais ils ne sont pas les jeunes de l'axe. C'est extrêmement important yo on faamu ɗon. Vivre sur l'axe ne veut pas dire être un homme de l'axe. Homme de l'axe, naa situation géographique on tun. Naa wi'ugol ngol physiquement miɗo ton. Ko ka hakkil. Si ɗa jogii hakkil kin ka axe, ka wonɗaa o a waɗay ɓe ka axe waɗata. Itten non pause on continue non yewtere nden. Saakitee moƴƴa nde nde mi woni e yi'ude ɗo, parce que mi faalay nde hewtu kala ɓen wonɓe e hulɓinde Alhaji Sellu. Et encore une fois, mi insista. Mi wi'a Alhaji Sellu yo ɓe hootu Lagine, parce que je comprends système colonial on, système PDG on. Kala ɓe vieille génération tawɓe ɓen ɓe tappaaka ko'e hiɓe hulɓina. Hiɓe wi'a ko wareteeɓe, tant que ɓee ɗoo iwaali taw e classe politique on en hettataa hoore men. Mi wi'a non ɗum ɗoo fii wi'ugol ko renouvellement de classe politique mi woni e yewtude. No woodi sukaaɓe marɓe kin hakkil, tawooɓe ils sont nés dans les années 80, 90. Ɓen tawɓe mawɓe maɓɓe no hulɓini ɓe wi'a les murs ont des oreilles. Système communiste on. Sa yaltii ɓe warete lutta fuu. Sa yaltii ɓe sokete lutta fuu. Tant que en seedaali e ɓee ɗoo seeduɗen e ɗee hakkille, toujours ɓe tappa en, ɓe domina en. Par contre, jogiiɓe esprit, heɓaaɓe ɓen après Seeku, tawɓe ɓen ko hakkille maɓɓe ɗen ɓe jogiiɗe ɗoo, tawɓe ɓen wonkiki ɓe fonniki nii, ko ɓee ɗoo CNRD woni suusata. Ko ɓee ɗoo non tigi ari ka laamu fewndo ɗoo. Tawɓe kamɓe kadi, ils sont déterminés. Ɓe décidi ko Seeku fuɗɗinoo kon ɓe lannitoto. Tant que enen kadi en heɓaali état d'esprit dartagol ɗum ɗon, hara en waɗaali ko mawɓe men goo waɗunoo, yaltugol leydi ndin, yaha fattoyoo nokku goo maa hula jooɗoo ka suudu mum, toujours ɓe tappira en gooto e ɗiɗo, gooto e ɗiɗo. O yii jusqu'à présent mi yewtaali ɗii sujet ji ɗaa fow, miɗo insistude ɗoo parce que fow no regroupe nder ɗon. Kala wonɓe e wiide on, si Alaji Sellu arii, ɓe nanngete, ɓe waree, ɓe sokete, ko ko heɓi ɓe ɗaa kon heɓay ɓe. Justement, ka point meɗen numéro 4 on, haɗi han jooni CRIEF on jaɓa ɓe libérude, ko parce que ɓe fondi, ɓe hollay ɓee ɗoo hino ka nder kaso, si Alaji Sellu arii, ko ɗum ɗoo habbii ɓe. Voilà les doubles objectifs de CRIEF on. Premier objectif maɓɓe on, tant que Kasori en yoɓaali mbuuɗi, ko CNRD waawa gollitirde yoɓugol fonctionnaire ɓe ɓen, ɓe accitataa mo. Ça, c'est le premier objectif. Deuxième objectif on, ko ɓee ɗoo woni e wonude ngol bukkol ngol ñeññeli yaltirta ngol ka nder saaku toujours. Rowani men wari ndu, naadita nder ton. Rowtan ndiyam men wari ndu, naadita nder ton. Bukkol gootol ngol e, o yii ɓee ɗoo gibi ka ɓe nannganoo. Yimɓe yaltinaama, naadaama, yaltinaama, naadaama. Kamɓe han jooni ɓe sokaa nder ton. Damaro, han jooni no sokaa nder ton. Fii yo Alaji Sellu yi'u ɗum ɗoo inna. Min, par exemple, mi waawataa tenude ko ɓee ɗoo teni kon. Min, si mi addaama, mi naadaama nder ɗoo, mi sokaama fii an no yeggiteede, parce que yimɓe ɓe yaltata. Mi arana en non e troisième point mo haanuɗen faamugol ngol. E wii arano on, Jiyani arno ka yaasi, o ari o affronti justice on. Deuxièmement, wi'uɗen, naa nanngunooɓe fii yaltingol ɓe. Kono ɓay jamaa on woni déterminé, ɓe tawi ko maa ɓe rekila. Troisième point non, jentitoɗon moƴƴa o point ɗoo. Wattano yila e makko. Parce que si on faamaali o point ɗoo, saakite moƴƴa yewtere nden, e waawataa anndude ko honɗum woni tigi tigi ko CNRD hulli kon. Ko honɗum woni ko CNRD hulɓinirtee kon. CNRD no fondi jamaa on waɗataa union sacrée contre maɓɓe. Mi yiltitoo naanen kam woni o wiide ɗon ko honɗum feƴƴi ka communication radio talki walkiiji maɓɓe. Ɗum ɗo mi wowli naanen ɗaa wondema ɓe wi'i si on jonnataa men aalaaji, Men fella jamaa on, newnanee men, men arta, parce qu'on ne peut pas combattre ɓee sukaaɓe ɗoo, ils sont déterminés. Ils sont plus forts que nous, ils sont plus équipés que nous, ils sont plus stratèges que nous. Ko ɗum wowla. Ɓe waɗi noon réunion jeudi no weetde vendredi. Anndi ton noon mi yiltitoo ɗaa, parce que mi wi'i kon deuxième point on wonndema ɓe nanngano ɓe fii accitugol. Charles Wright yawno déplacé, yehi to, honno ka Alaji Seexuna. Digima, yawgol tawa ɓe yeetooɓe, yo ɓe yeeto ɓe ko satti ɓili wota ɓe artude ɓe nanngay ɓe. Parce que ɓe anndi sukaaɓe ɓen no déterminé ɓe artay. O nani procureur on o wi'uno, Foniké Menguè dogi, himo Maroc, ko ɗum o wi'uno. Ibrahima Diallo hara no yehi Tanzanie, ɓe inni on ɗon kadi dogi. Ɓe inni Jiyani kañum kadi artata, ko ɗum ɓe waɗi ka hakkille maɓɓe. O yehi non o tawi ɓee ɗoo yo ɓe yeeto ɓe, yo ɓe hulɓin ɓee ɗaa wota ɓe artu. Alaji en non, naha ɓe yiida e goɗɗo ɓe inna ɓe wota artu. Ko ɓe memmin tun ko ɓe memminta kon. Woɓɓe proche ɓe Alaji en, wonɓe takko maɓɓe, wonɓe e gollidude e CNRD, naada ka hakkille maɓɓe, Alaji en so yeeyi tun ɓe nanngay on. Jentitee moƴƴa ko mi woni on e yeetaade kon. Anndon, kala ko feƴƴi ka nder CNRD nder ton, min humpitoto. To lanndo men non, kono min woni e humpitorde. Réunion maɓɓe waɗuɗo on, comme je vous ai dit, alkamsa no weetude juma, ɓe yewti nder ton, ɓe inni, yeetoɗen ɓe'e si en faala waɗde juldeere nden, nde ɓutta. Wakkiloɗen ɗoo hara ɓee yawnooɓe iidi ɓen artaali tawta ɓee sukaaɓe ɗoo. Saare nden non huɓɓa ko huɓɓata kon. Kalmen ɗun ɗoo, liberen ɓe, acciten ɓe, hay si en nanngitoyay ɓe après. Kono taho on ɗoo ko maa geren ɓe, ɓe accitee, si naa ɗun en maayi. O réunion, ministre ɓe tawanooɓe e nder makko on, ils se reconnaissent ici. Monsieur Bachir no anndi no tawaa e on réunion. Naa Monsieur Bachir tun, Mori no anndi no tawaa e on réunion. Responsable ɓe chef de division no tawaa on réunion. Kanko Charles Wright tigi mo tawanoo e on réunion. Ko hombo wonno araano on réunion? Ɗun ɗoo mi wowlataa innde on tigi nden ɗoo, parce que ɓe tanƴinoto jooni ko ɓen ɗoo woni ko jonni men information ji ɗin. Ko kamɓe yewti, yeeti inni ɓe si on accitaali ɓee ɗoo, en waɗii ɗoo tun neeru neeru haa yawɓe intérieur ɓen arti wattike e ɓee ɗoo. Goo goo tawɗi image ji ɗi yi'uɗon ɗoo, kañum Colonel Laye Mamadi e ɓiɓɓe makko ɓen hiɓe yehi juulugol iidi. Hiɓe anndi ɗin waawataano gasude saare nden no huɓɓi. Voilà pourquoi on yi'ay ɓe accitii ɓee ɗoo direct ko on ɗon suiviti ɗon. Ko wi'ugol Charles Wright va faire appel de la décision en tant que procureur, pas en tant que ministre hannde kadi. Kanko on o yii non o ittaama o waɗaama jooni ministre. Ce qui veut dire ko procureur jo aloowo remplaça mo on ɗon, ko on ɗon hannde kadi jouata o rôle ɗon. So on ɗon non décidi qu'il ne fera pas appel, haala ka waalike. Charles Wright, ɓe rempli, kanko o remplisi côté makko on e nder dossier o. À savoir, gerugol haa ɓee ɗoo nannge, il a rempli sa part du marché. Saakitee moƴƴa yewtere nden, parce que mi faala yo jamaa on fof faamu honto wonɗen. Hannde kadi déciɗon ɗoo, onon e Alaji Sellu, vous abandonnez la lutte, ou bien vous poursuivez la lutte gayniden e ɓee ɗoo. Parce que ko woni on faamaali, ministre ɓe fewndo ɗoo no faalaa démissionnude nder ton ka gouvernement. No tawa e ɓen ministre ɓe wi'uɓe, accee men yaha men juuloya ka ɓeynguure amen jaspooɓe ɓen. Ɓe salanii ɓe yaltugol. Moriba Alen Kone o, o winndino lettre de démission makko on. Bilde Sam winndi lettre de démission makko on. Ministre ɓe ɗiɗo tawɓe ɓe winndaali lettre ko si ɓe yaltiino ɓe waɗa lettre de démission maɓɓe on, mi wowlataa fii maɓɓe ɗoo. Haa mi bonnana ɓe on permission mo ɓe lanndii, ɓe inni ils veulent faire la fête en famille. Colonel Laye Mamadi e CNRD on salanii ɓe few yaltugol. Ɓee ɗoo si ɓe yaltuno ko lettre de démission ji maɓɓe ɗin wattaynoo ɗoo. Mi wowlanii on fii ɓee ɗoo, parce que ka Bilde Sam on fop no anndi. Woɓɓe inni Mamoudou Nagnalen, je suis pas sûr, kono ɓee ɗoo ɗiɗo, Moriba Alen, o winndino lettre de démission makko on jaɓaaka. No wayi wa Yaari, Yaari kañum kadi ko duwanooɗo démissionnugol, ɓe itti mo. O yi'i onon tigi ko honno o ittira, communication njano waɗaali hoore mum ko hersa ka ɓe mari kan. O winndu lettre démission. Woɓɓe kadi wonɓe ka CNT, ɓen nayo, hiɓe winndi fewndo lettre de démission ko siɓɓe maɓɓe ɓen, proche ɓe maɓɓe ɓen wi'i ɓe wota ɓe dépose ɗum. Faamee non ɗoo honɗum. Ko ko mi wowli ɗoo fow, Ko yo on anndu combien de fois CNRD on, ils étaient faibles, fewndo ɓe ari. Ko axe on jonni ɓe force et légitimité. Axe on ɓay yiltike ɓaawo maɓɓe, dartike ɓe. Hannde ɗo, ils sont encore plus faibles et plus fragiles. Fii on ɗum. Nder maɓɓe on tigi tigi ɓe nantondira. Gouvernement maɓɓe on fewndo ko wonɗo e chitude. C'est la débandade, c'est le sauve qui peut. Ko fewndo non peuple on non mari doole. Ko fewndo ɗo non anndoton légitimité ko e jamaa on woni. O yii ka ɓe yaltini ɗo convocation ngo mo ɓe waɗani Alhaji Sellu, parce que ɓe anndi Alhaji Sellu ko ɗum ɗo hulɓinirte. Ko mi faalaaɗo monaade woni e yewtude ɗo. Kono mi monotaako. Parce que si mi monike, goo goo mi arrêtay direct on hara mi gaynaali. Ɗimmel mun, mi ronka wowlude ɗi mi faalaa ɗin fow. Émotion on dominammi. Ronkon faamude moƴƴa ko mi faalaa yewtude kon. Hannde ɗo, CNRD no yawaade. Mais ko hombo woni gollude ɓe on occasion no ɓe yaworo en? Ko Alhaji Sellu. Yaafoɗon lan non. J'aime dire les choses telles qu'elles sont. Je m'en fous du reste. Fii on ɗum. Taw yu boyre ne de ko mi woni e yewtude ko. Ko mone mo mi mari ka ɓernde am mi woni e yaltinde. Mone mo mi anndi, si Alhaji Sellu woni ka yaasi, ɓe convoqua e piiwun kun, ɓe wi'i en en fow qu'il ne se reproche de rien, qu'il ne crée rien, qu'il est blanc comme neige, qu'il attendait ce procès. Ko billaahi, wallaahi, tallaahi, yawre nde ɓe heɓi woo e muuɗum ɗoo ko kamɓe waɗi. Kono no min mettatammi e hoore ɗum ɗoo fow. Ko parce que ko Alhaji Sellu wonaa huuleede fii yo luttuɓe ɓen fow meeme. Ko Alhaji Sellu yaltinaa e suudu muuɗum, ɓe anndi way no waawi yaltineede gasa. Maamun yaltinaa e cuuɗi muuɗum, cuuɗi ɓe Dalaba e Pita e Labe Koosa. Ko Alhaji Sellu holli ɓe jaka no waawi yaltude. Naa non Alhaji Sellu tun. Ko jamaa on duwanooɓe iwtirde ɓaawo Alhaji Sellu ɓen holli jaka kollun no yaha, junngo ngon kadi feƴƴoya. Ko ngon non junngo mi faalaa taƴude ɗoo hannde. Kono mi taƴirta, yaafoɗon lan, mi faalaaka monaade, mais ko mi geri woo, colère wi wongi ngi an ko maa ngi yalta. Pendant 2 jours miɗo waɗde yoga, mi jooɗoo hara mi monaaki si mi ari yeeso mooɗon ɗoo. Parce que je trouve inconcevable. Yo. Ok. Mi faalno wowlude mo wonɗo kaanuɗo. Kono on fof metti on ka haala ka mi wowli ɗoo, donc mi faalaaka répétude hannde kadi kan haala. Ɓay koy heɓaa koy hankin ɗo gore woy amen. Ara yawa o institution sifa Alhaji Sellu, yaltina ɓe suudu maɓɓe, Jawalo Tallo, ça va, ko ko ɓe wi'i kon ko biyenji maɓɓe mema, ça va. Jusque là, ça va. J'accepte, ko kamɓe. Mais tuma tawi hannde ɗo yimɓe no huulana, wano ɓe njulaaɓe ɗo yeeyooɓe lekki. Conteneur ji maɓɓe saisissé. Ɗi ɗi hende ɗi sunne. Alors que ko yimɓe tawɓe hino tanƴinaa ko soutenunooɓe Alhaji Sellu. Ɓee ɗoo bonnane hikkiiɗo yeeso on, jooɗoo comme si de rien n'était, jonna ɓe toujours baafal ngal, ngal ɓe rewrata e hoore mum. Ça, ça me révolte. Deuxièmement, yimɓe raɗe ka cuuɗi muɗum, ɗi koosane parce que tout simplement ko Alhaji Sellu huula. Ɓee ɗoo jooɗoo kamɓe, puisque justement ɓe bonnanaama, ce n'est rien, ɓe mari nokkeeli goo no ɓe immoroo Jawalo Tallo. Qu'on en finisse cette histoire une fois pour toutes. C'est soit il sait qu'il se reproche de quelque chose, il est coupable, dans ce cas, on tait l'affaire. Ɓe condamna ɓe ko kamɓe ñaami Air Guinée, lannen, on se trouve un autre leader, on passe à autre chose. Parce que hannde kadi, yaafoɗon lan moƴƴa, je veux dire les quatre vérités ici. Mo no faala interpréta ko mi wowliri kon no faalara, je m'en fous éperdument. Je ne suis contre personne ici. Je suis là pour dire les choses telles qu'elles sont. Hannde ɗo na haala parti politique wonɗen e wowlude, parce que ce n'est pas nouveau sous le soleil. Si ɗen faala hannde ko addeten ko républicain ɓe ɓen la Guinée. Ce qu'il nous faut, ce n'est pas un parti politique, c'est une révolution. Ko révolution gasata yeeso ɗi. Ok. Ko révolution gasata yeeso ɗi dawaaɗi ɗo. Mi wowla haala kan tel quel, tel quel. Je suis pas reconnu pour tourner dos au mur. Ko ɗum waɗi si mi innuno mi yaayno la Guinée, Alaa ɓe noddaano la wi toola sa yehi ɓe nangete. Je suis allé, j'ai fait un direct. Parce que ce que je dis, je le fais. Si ɗo kadi landike que je descende sur le terrain, mi yaha ɓe wara mi, on en finit. Mais mi wuurdata e hersa. Je suis pas de ce genre. Mi wuura e hoore miɗo yawa, ɗum haaɗi e maamiraaɓe an, e ɓaawooɓe. C'est pas de ma vie, min si Allah jaɓi. E kala tawɗo, il n'a pas du tout le cran, le culot, le courage d'être devant, qu'il se démette, on met un autre. C'est aussi simple que ça. Ko révolution gasata yeeso ɓee ɗoo. Point barre. Mi anndaa ko e haala honɗum mi yewtata on, yen accu diren e ɗee ɓaawo baape. Sukaaɓe ka axe entre 13 et 23 ans holli en la marche à suivre. Qu'est-ce que nous attendons? Bon Dieu de bon sang. Sincèrement, qu'est-ce que vous attendez à venir répondre à cette grief? On en finit. Ko honɗum, c'est quoi le problème au juste? Sincèrement, yettee-lan, je suis... Ok. Je vais me calmer, fii yo mi waaw lannude direct on comme ça se doit. Ça m'a pris 2 jours pour essayer d'évacuer ma colère face e ko ko tawata en fop en yi'i clair. Comme l'eau de roche. Plus Alaji Sellu no rekilude, plus hiɓe fonsude. Plus jamaa on no rekilude, plus CNRD no fonsude. Bon Dieu de bon sang, when this gonna end, guys? Like, what the hell is going on here? Tell me. I just wanna get it out sorted. Guys, can you guys explain simply what's the heck going on this crazy country? Yettee-lan sincèrement. Enen ko e wonu réfugié ɓe tout simplement parce qu'il y a une nébuleuse qui décide de nous taper l'un après l'autre pour qu'on en finisse là, sincèrement. Like, can somebody tell me, like a child with a 4-year-old, what's going on here? Ko ɗum mi faalaa, je perds mon latin, sincèrement. Ko combien de fois CRIEF convoquata Alaji en, convoquetata ɓe, convoquetata? Combien de fois? Sincèrement. Il nous faut une révolution face à ces gens-là. C'est simple. Ono révolution, o gasirta doy. C'est-à-dire, I cannot come and cool down. It's impossible for me. Because I'm trying to find out, man. I'm trying to get this sorted out. Simple. Combien de fois en waaway yawireede ɗo paykoy koy tawata, ils ne sont même pas 10. Ils sont aujourd'hui trois personnes woni e hollude en nde yawre ɗo. Trois personnes. Like, come on. Kono mi, ko haala honka mi yewtata tigi tigi fii en waaw faamude annden. CNRD ko ɓe fus, ko ɓe zéro. Jiani Alpha waawi en hollude ɗo simplement ko rapport de force gasidata e ɓee. Ko honɗum habba fii o rapport de sorte gayne? Like, what we waiting for? Yettee lan, ko honɗum habba gaynidugol e ɓee? Hande ɗo o yii RPG, kamɓe tigi ɓe fini, ɓe tawi ko ɗum ɗo waawata gasidude e ɓee ɗo. C'est l'union sacrée qu'il nous faut aujourd'hui. De Beyla à Yomou, de Almamia à Zo, fop conjugue le même verbe, yalten wi'en ɓe agadan. E Pulal ɓe innay, woɗɗiiɗo wuro faabotaako. Alaji Sellu waawataa continuer wongol à l'étranger, wi'a waɗay politique à partir de l'étranger. C'est pas du télétravail, guys. A waawataa waɗude politique maaɗa on en étant à l'étranger. C'est impossible. Ko maa aren ka terrain waɗen ko waɗata kon lannen. Sinaa ɗum ɓe continuer oo ɗoo lannay ko goɗɗo goo wattata ɗon. Pire, il confirme qu'il se reproche de quelque chose. C'est-à-dire, c'est ce qui me révolte dans tout ça. Parce que peut-être hara en anndaa eɗen nanngude ɗo soutenugol wi'en Alaji Sellu tooñay ɗo histoire. Peut-être que y a une chose que nous ne savons pas dans cette histoire que lui sait, que le CNRD sait. Sinon, comment comprendre Alaji Mamadou Silla hino Lagine ko kañum soodi avion gootun sur trois avions? Alaji Sellu no convoqué ɗo, mais like, why ɓe alaa arde ɗum ɗo gayne? Pourquoi? Pourquoi il continue d'être à l'étranger et à mener cette politique? Goɗɗo yo expliquanin ɗum ɗo, sincèrement, yeetee lan ɗo simplement, c'est sur quelle base ɗum ɗo woni e waɗude? Est-ce que sa vie coûte mieux que la vie de ceux qui sont en prison aujourd'hui? Est-ce que sa vie aujourd'hui est plus précieuse que celle que tout le monde? Goɗɗo aray ɗo jooni ina toola, Hadi Ara, tu vas faire la prison à sa place. Je sais. Parce que détracteur ɓe no woodi yoɓaaɓe, arooɓe toujours inna non, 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 naa yo ɓe aro, parce que si ɓe ari ɓe nangete. Naa yo ɓe aro, si ɓe ari ɓe waray ɓe. Hannde ɗo so yii mi yalti, hannde mi yaltini o colère an ɗo. Ko parce que ari jusqu'ici, élément alaa de comparaison holleteeɗo. Yaltayno tun ko ɓe hollata ko wonɓe ɓen ka kaso. Ayi Kasori, ayi Damaro, ayi kaari, ayi kaari, ayi Alpha Condé tigi. Hari ko ɗin ɓe yaltinayno. Awa hannde ɗo kan haala ɗo waalike. Nde ɗo wolnanmi ɗum ko mi innata. Ayi Jiyani, ayi Fonike Menge, ayi Billo. Ko ɓee ɗo min kadi hannde kadi mi yaltinta mi holla. Fii honɗum mi hollirta ɓee ɗo? Jiyani immike ari, il a fait face à la justice. Fayɓe seeɗaaɓe yalti ɗo. Ɓe mi woni tirande chapeau. Ɓay ɓe duɗɗi ko ɓe duɗɗata kon. CNRD tawno ko maare kila. Réunion mo ɓe waɗi on, mi jonnata on contenu makko on fow. Mais ɗi ɓe yewti nder ton ɗin, o yi'ay non conséquence majji on e balɗe wonɗe arde ɗo. Parce que on yii CNT on ɓe fuɗɗike windude non charte on. Charte mo ɓe waɗata on, mo ɓe fondi on e mum, ɓe waɗay deux partis politiques. Ɗen anndi mi yewtiino on ɗo ko on ɗi woni chevalji maɓɓe ɗin. Quatre personnes, ɗon anndi ɗin ɗon en yewtiino. Annditen non ɗo, deux partis on ko ɗum woni bipartisme on kaka présidentielle. Naa ka élection locale ji. Élection locale ji ɗin fof ɓe waɗay ɗi goy. Ko si hewtoyi non présidentielle on, ɓe tappoya non ko ɓe tappata kon alors que ɓe gaynino non kondande Alajji en. Par contumace, il ne sera pas candidat. Kala non jooɗiiɓe ɗo ɓen tawi ko Alajji Sellu hoolori. Fii yawgol ittana e mon en, ko ɗum waɗi si mi yalti ɗo mi exprime colère an on. En waawataa ɗo pariyugol e puccu wootu, ngun puccu ɗon ngu disqualifié. Ça, c'est impossible. Si ko ɗum ɗon, il est temps, ko ɗum mi takkorii ɗo, mi yewtiri yewtereeji ɗin fow hakkil. Mi inni yo ɓe suɓo fewndo ɗo yimɓe. L'idée a été rejetée, il y a pas eu de suite, il continue toujours d'être à l'étranger. Moi, je suis contre l'injustice, mais je suis contre les peureux. Si tawii ko goɗɗum ɓe mari, ko tawata en anndaa, yo ɓe yaltu, ɓe yeeto en, hey, tigi tigi on, trouvez-vous un autre, moi, je ne veux pas risquer. Koy, lanni, ko ɗum woni hannde lannata. Yimɓe tawooɓe va faire la lutte révolutionnaire, je parle de ça. On no révolution, na urneji ɗin ɗo tun goy. Si ko urneji ɗin tun, il a gagné trois fois. Trois fois. Hiɓe anndi koy ɓe ɓe yiiti ɓen ɗo, mi naatataa ɗo e wowlugol rencontre ji ɗin fop ko ɓe yeetaa kon États-Unis. Je suis présentement en déplacement. Mi yeetaaki on ko honto mi woni ni, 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 ni. On fop o yii non décor. Je suis présentement en déplacement. Ko ko mi yalti non déplacanaade ɗo. Cette fois-ci, on a fini avec cette histoire. Parce que en waawataa wongol yimɓe no wareede. Yimɓe ino yaltineede e cuuɗi muɗum. Déjà taw kasooɓe ɓen ɗo. C'est bon, Jiyani yaltinaama. O yehi, o ari hannde ɗo, il doit faire son concert. Ka tawata en torike jama on fop yo ardiri ittere mone. Réponda ka Bataclan, hollen qu'il a été injustement arrêté. O wona symbole meɗen on hannde. Ça, c'est à part. Ɗum ɗo, en alaa ko mantude ɗum ɗo. Mais sukaaɓe wonɓe ɓen non ka ɗuma, est-ce que ɓe accitaama? Ko njelo fewn ɗo ni, ni, ni kasa, ɓe tawata ko mbuuɗi lannda fewn ɗo fii yo ɓe accite. Là, je m'adresse au CNRD pour leur dire qu'ils ont bien fait de désamorcer la crise. C'est bien. Vous avez vu le rapport de force, vous avez compris que la souveraineté, la légitimité, tout ce que vous voulez en termes de pouvoir reste au peuple. Dieu merci, vous l'avez reconnu. Et c'est le lieu de remercier les juges qui ont dit le droit en libérant ceux-là qui ont été injustement arrêtés. Parlant justement de personnes arrêtées injustement. Ces jeunes aujourd'hui qui croupissent dans les prisons, dans les commissariats, arrêtés, certains d'entre eux, en étant chez eux. Tout simplement parce que des hommes en uniforme ont décidé, faute d'attraper des gens, de rentrer dans les concessions, de procéder à des arrestations, interpeller pêle-mêle, trouver des gens dans les cafés, les arrêter alors qu'ils regardaient des matchs, qui suivaient des films. Certains qu'on commissionnait, ils ont arrêté ceux-là. Parce que ceux-là qui ont fait la lutte n'ont pas été arrêtés. C'est des gens qui n'avaient rien à voir, certains apprentis dans les camions, parfois dans les bus et minibus, dans des taxis qui dormaient, c'est ceux-là qu'ils ont arrêtés. Et le marchandage a commencé. Cette injustice, nous avions fait ce qu'on appelle une trêve pour permettre aux gens de faire la fête, parce que c'est une fête religieuse, l'une des plus grandes d'ailleurs dans la religion musulmane. Mais ceux qui sont à l'intérieur, ils vont rentrer à partir de lundi. Lundi, c'est férié. Ils vont commencer à rentrer, rallier Conakry. Sachez que nous avons fait une coalition. Tous ceux qui sont communicants dans les réseaux sociaux, tous ceux qui sont activistes, la société civile, je suis en déplacement présentement. Nous avons une réunion que nous allons faire tout à l'heure. Et au sortir de cette réunion, nous allons faire une communication commune. Dans cette communication, nous allons convoquer à une journée de mobilisation internationale, pas nationale, hein. Ce qui veut dire dans les chancelleries, partout dans le monde, aux États-Unis, en France, en Afrique, en Australie, en Asie, il y aura une mobilisation de masse du jamais vue contre le CNRD. Et en Guinée, ça va être sur toute l'étendue du territoire national. Une journée où tous les Guinéens sortiront pour demander le départ pur et simple du CNRD. Si vous ne voulez pas qu'on en arrive là et qu'on donne une chance au dialogue, éviter des sanctions à la Guinée, c'est encore possible. Nous ne sommes pas des va-t-en en guerre, tout simplement. Et je dis ça en français parce que les diffamations que vous avez faites sur nous au niveau de Facebook, nous avons été informés. Et nous allons vous contrecarrer en faisant nos déclarations quand il s'agit de mobilisation en français pour que ça soit su et connu. C'est un droit que nous réclamons. Vous aviez dit que toutes les manifestations sur les espaces publics sont interdites. Vous l'avez dit. Vous avez dit toute mobilisation au niveau de la voie publique est interdite. Interdit. Toute mobilisation. C'est ce que vous avez dit. C'est interdit. Mais le cortège qui a accompagné Djani Alpha du tribunal jusqu'à chez lui, vous n'avez pas interdit cela. Pourquoi ? Parce que justement, vous savez que votre interdiction, elle est injuste, elle est illégale. Et c'est ce que nous allons démontrer. Que vous n'avez pas la légitimité, vous êtes en train de vous comporter comme un régime légitime. Faux à vous. Vous ne pouvez pas venir vous comporter comme si vous avez l'onction du peuple, comme si vous étiez nommé ou que vous étiez élu. Non. Vous êtes venu en effusant du sang. Vous avez tué des Guinéens. Ne l'oubliez pas. Nous sommes là pour vous le rappeler. Mais nous allons vous le rappeler de la plus belle des manières. En sortant massivement, il y aura une communication commune, partis politiques, société civile pour faire simple. Les religieux ne pourront plus jamais nous dire de surseoir à quoi que ce soit. C'est fini. La communauté internationale nous observe. Comme le dit Djani Alpha, on attend de nous de la grandeur, de la hauteur. Et il a précisé que la hauteur, ce n'est pas la taille, comme c'est le cas avec Laye Mamadi. Non, ça, c'est pas de la hauteur. La hauteur et la grandeur, c'est la grandeur d'esprit et le cœur, le patriotisme. Si vous êtes patriote tel que vous le prétendez, libérez tous les détenus. Et c'est un ordre, ce n'est pas une faveur que nous vous demandons. C'est une demande que nous faisons avec insistance. De la même façon que vous avez trouvé que c'était injuste d'arrêter ces personnes-là, sachez que tous ceux qui ont été arrêtés ont été arrêtés à cause de ça. Voilà la source. Si la source est injuste, alors tout ce qui viendra de cette source le devient autant. Je perds mes mots, même ma voix, parce que je suis très remonté. Je suis allergique à l'injustice. Ne vous foutez pas de tout le peuple de Guinée. Parce qu'il y a cette famille qui n'a pas un militaire ou un homme en uniforme, mais il n'y a pas cet homme en uniforme qui n'est pas issu d'une famille. Vous, hommes en uniforme, nous vous interpellons. Vous avez vu combien de fois vous avez été républicains pour la plupart d'entre vous. Ceux-là qui ont été là pour sauver des citoyens en prise avec certains loubards ont joué le rôle régalien. Ceux-là qui ont agi en faisant les répressions dans les règles de l'art ont été salués. Voilà ce qu'on appelle et qu'on attend de vous. Mais ceux-là qui tirent les manifestants comme du gibier, c'est contre ceux-là que nous parlons aujourd'hui. C'est à vous que revient justement cette distinction. La part des choses, c'est vous qui devez faire ça. En faisant quoi ? En étant républicain. Nul n'est censé ignorer la loi. Hein ? Nul n'est supposé obéir à un ordre manifestement illégal. Allez-vous obéir à cette nébuleuse qui est aujourd'hui en collaboration avec des narcotrafiquants ? Ces médicaments qu'ils ont incinérés, c'est un règlement de compte. Pourquoi on ne voit pas cette drogue qui avait été saisie et qui va être incinérée de cette même façon ? Pourquoi tout cet acharnement contre ces opérateurs économiques qui s'approvisionnent au même lieu que ces pharmacies aujourd'hui ? Ces officines agréées ont les mêmes fournisseurs de produits. Mais pourquoi incinérer tous ces produits de ces pauvres populations ? C'est un règlement de compte. Ceux qui sont visés sont connus. Le CNRD veut aujourd'hui appauvrir la population, créer un manque pour que eux, ils viennent avec les narcos avec lesquels ils travaillent pour nous fournir les médicaments qu'eux, ils ont faits. Nous avons compris cela. Peuple de Guinée, ne te laisse pas faire. Lève-toi debout, vent debout contre l'injustice, l'arbitraire. Le changement ne peut pas s'écrire sans vous, peuple de Guinée. Que vous soyez du RPG, de l'UFR, même si mon ami Damaro ne peut pas dire UFR, si vous êtes aujourd'hui de l'UFDG, vous êtes appelés, vous, pas de venir en tant que militant d'un parti, mais de venir en tant que citoyen guinéen épris de paix et de justice, qui veut qu'il y ait un retour à l'ordre constitutionnel. C'est simple. Lorsque nous appellerons à la mobilisation, sache que toi, tu es concerné parce qu'aujourd'hui, les tiens sont en train de croupir en prison. Monsieur Kassory Fofana doit avoir son procès depuis très longtemps, mais jusqu'à présent, on ne sait même pas ce pourquoi il a été arrêté. Toi de Forécariah, tu es concerné par cette mobilisation. Tu étais sorti quand il avait été arrêté. Tu n'as pas eu de soutien parce qu'à l'époque, le CNRD était en train de manipuler les uns et les autres. Aujourd'hui, tu as le soutien de tout le monde. Sors, exprime ton ras-le-bol. Toi qui es militant de monsieur Damaro Camara, qui est l'ancien président de l'Assemblée nationale, même si elle n'était pas légitime, c'est ton moment aujourd'hui de sortir. Pour réclamer à ce qu'il soit libéré parce que son état de santé est fragile. Toi qui es du grand CONIA, dont lui il se réclamait, c'est le moment pour toi de sortir de cette manipulation du CNRD qui te fait croire qu'il est venu pour régler ton problème. Non. Le CNRD est venu arrêter déjà les activités à Beyla. Au niveau de Kanga Est, vous avez vu, vous, le grand CONIA, ce qu'ils sont en train de faire au niveau des mines. Toi qui es du côté de Kakandé, qui sait aujourd'hui qu'Elhadji Mamadou Sylla va être arrêté, convoqué à tout moment, incessamment, tu es concerné par cette mobilisation. I nun de di fala ɲeneɓe, an de di fan fala kendaɓe. Won yatirinna, wotul manittinna a fanyira. Muna o xilife, Ala ko wo xamini. Naxan rabafe Lagine jileri. Amu rabafe fule nan tun fari. Sose nan tun fari. Maninke nan tun fari. Xanamara foresiye nan tun fari. Ana rabafe Lagine di birimbe. I nu finde deedeyo. I nu findi kiyoki. I nu findi ndendera. I lamma, i xa mini, i xa ti nondinanbe. Xa i mu ti nondinanbe, i nin se mane. Anun i nun nin se, loxon naxan mu famma. Alima trop tard bara xa rôle joué. Toi aujourd'hui qui sais que Monsieur Abakar Souma est sous le coup d'un arrêt, d'un mandat d'arrêt, comme c'était le cas avec les gens du FNDC, ne te sens pas marginalisé ou pas concerné. Tu es interpellé. I fan yaati i lamma, i xa mini, i xa fala stop CNRD. Wo mu no manara bade. Aliya na xe sox, e na xa segeli. Wo xa dinan na yera ka. Atanu, anun, etana coup d'État raba, e na xa Monsieur Alpha Condé tongo. Binje kui, e na xa sa sende belexe. CNRD. Kono yileri, e na minde. Ande di bara faxa, ande di bara sa geli, ande di na leri sous surveillance. I mu no ma sese rabade. Wo xa dinan nera. Wo lamma, wo xa wo xuyra mini. Xa wo dundu. Xa wo dundu. Wo mbirin nimisa mane. Ala xa won tanganama. Jileri litre xa, essence xa litre sare barate. Est-ce que a texene fule nantu? Est-ce que maninke nantu litre essence sarama? Est-ce que wotan sose, wo muno fan sarama? Male beki, xa sare nute. Est-ce que fule nantu siga ma sare de? Ade, won birin, ji soge na an na mini fe Lagine, a na mini fe Lagine di, Gine, Lagine di birin be. Foye na an Guinéen garin fe, a na garin fe mixi Guinéen birin be. Na an naki, walla ma won bore sugu, won belaga so, won bore ma. Won birin abini. Si ɲogoya ga dan. Wo naxa fara de, a na e tagi fule nera, e tannun CNRD e ga gere na, mutanga e monanama. Inna fala, alima, i bara tantan biri raba. Tantan bele bele. Mbari mayandi. I naxa na fala. Ala nun annabi gafe. I na raba, i ya raba fe yete be. Xa i ma raba, i ma ma raba yete be. Nta mara de. Naxan birin dangi fe Lagine jileri. Won birin yati wonra. Won birin fe to fe. A na raba fe yanyi. Koy mara de. Anun e ɲammu na na kun fe go. Ya kosi CNRD na raba fe kete. C'est-à-dire, tebili fari. E mara, e ma na kun fe, e ma raba fe tebili bumma. E a raba fe won ya tagi. Wo barame, naxan naki, won lamma, won xunu. Wo bara to, Bangi naxan rabira. Mamu. E nafa raba mane Boke. Wo bara to Boke, e bara activité minière bloqué na. La même chose na raba fe jileri Haute-Guinée. Et c'est le moment de parler à ceux de Haute-Guinée. Won alu jama, wo ka Manden kalu, Manden jama, j'essaye de parler, c'est une honte pour moi de ne pas pouvoir parler la langue de mes oncles maternels. J'aurais aimé m'exprimer à vous pour vous dire, l'an passé, la Mamaya s'était déroulée. Même si on avait déploré après le décès de monsieur Kaokare, cette année, vous avez vu la crise qui s'abat aujourd'hui sur les Guinéens. Même la fête de Mamaya, qui est une fête traditionnelle pour laquelle des gens quittent l'étranger pour venir participer, n'a pas pu avoir lieu convenablement. Parce que la crise est passée par là. Aujourd'hui, ceux-là qui prétendent être du Mandeng, qui salissent votre nom, ne leur permettez pas cela. Vous avez entendu ce que les doyens ont dit, les messages des sages, les Sotichemo, lors des prêches, lors du prêche du sermon d'hier pour la fête. Ils ont dit, e tuɲa fɔlen. I k'a lɔn, Kurukanfuga, Kurukanfuga charte le, a ko, une vérité, un mensonge qui a été dit pendant 100 ans cesse d'être un mensonge. Ça devient une vérité. Il y a beaucoup de choses qui ont été dites sur la charte de Kurukanfuga. Mais il y a une chose qui a marqué mon attention. Celle qui parle du courage, de la bravoure et de la sincérité. Le Mandeng et le Fouta étaient des alliés traditionnels contre la pénétration coloniale. Et ça avait marché. Pendant 17 ans, l'empereur du Mandeng, le résistant Almami Samori Touré, a pu combattre et résister pendant 17 ans sur trois territoires. Parce qu'il bénéficiait du soutien du Fouta. Et le Fouta, des frontières de l'Afrique arabe jusqu'au dessous, a pu aussi propager l'islam jusqu'à ce que les deux se sont rencontrés, le Mandeng et le Fouta. Ils ont pu traverser beaucoup de territoires, beaucoup de nations, beaucoup de civilisations. Parce que c'était des gens déterminés. Aujourd'hui, nous avons une nébuleuse qui s'appelle le CNRD, qui veulent aujourd'hui mélanger entre le Mandeng, le Sankara, le Hamana, le Nabaya et le Bouré. Ne leur permettons pas cela. Et aujourd'hui, au-delà de mélanger le Mandeng, ils veulent mélanger entre le Fouta et le Mandeng. Ne leur permettons pas cela. C'est en votre fils que je m'adresse à vous. Pour vous dire de nous mobiliser massivement, de faire cette union sacrée. Le frère Ansou Damaro vous a dit, il n'est pas en train de rouler pour l'UFDG. Moi non plus, je ne roule pas pour l'UFDG. Je roule pour la vérité. Je roule pour la dignité. Je roule pour la paix en Guinée. Et le CNRD est en train de tout faire pour mettre le pays à feu et à sang, en manipulant les uns contre les autres pour des intérêts inavoués. Aujourd'hui, ils ont repris de plus belle avec les narcotrafiquants pour déstabiliser la sous-région et prétendre qu'ils veulent unir les Guinéens. C'est faux. Ils veulent passer par vous. Jamaa Lagine, on yaafoto lan. Hito an ngon sayli parce que miɗo moni haa hatti. Kono moninimmi, yo goɗɗo yawo ma nde wootere, ça va. Mais yo goɗɗo yawo ma laabi ɗiɗi, laabi tati, laabi nayi. Soso ɓe wi'i, ngunji ding bene nafam. Kono ngunji dimfe bene namuda a. Wi'ugol ko ɗo mi duɗɗi hoore an nden. No nani. Watta yilaara a duɗɗitaaki. Kono miɗo arde mi duɗɗa hoore an nden ɗo. Stop. Ɗum ɗon hannde kadi accire ni. Mi lannitora yewtere an nden on ɗum. CNRD wi'uno ka toɓɓe tati ɗi haanuɗen faamude ko ko FNDC holli en ɗo. Jaani convocano mo étranger mo wawno suuɗaade, o ari o fewti ɓe. CNRD nangirano ɓe fii accitugol ɓe janngo, résistuɗen ɓe acciti ɓe. Tammel muɗum ɓe innuno wo mobilisation sur toute l'étendue, sur la voie publique ko interdit. E yiif en fof jeune ma bori. Ɓay ɓe acciti Jaani Alpha, cortège waɗuno ɗon. Ɓe ɗowti ɓe haa ɓe hewtoyi ka suudu. Ɗo wiide ko honɗum CNRD acciri ɗum? Ko parce que ɓe yiɗi en. CNRD ko faala wo ko e ɓuttu fewndo ɗo Lagine. Ko ɗum enen kadi faalaɗen. Mais kamɓe ko ɓe faala yo ɓuttu, ko haa ɓe waɗa ko ɓe faala kon. Ɓe winda charte maɓɓe on. Trois messages mi faala on yeetaade ɗo. Retenon ɗi une fois pour toutes. Parce que si mi waɗi o direct ɗo, ɗum ad direct gooto waɗetee ɗo. Ou peut-être ɗiɗi. Si tout se passe bien, en ndaaray si en heɓay ɗo goɗɗo, yimɓe ɗiɗo jeyaaɓe ka axe, ɓe ara ɓe yewta ɗo. Si ɓen ɗon lanni, O wayra la yiide ɗo taw e ɗi direct ji si Allah jaɓi. Parce que mi nata mi ronki. Mi ronkata. Tanki. Koko wonɗen cippirande ɗo en heɓaali si Allah jaɓi. Min Tola mi ronkata. Ça sera sans ou avec vous. C'est fait. Min si Allah dandu mi luttay e ngo cippiro ɗo. Mi wakkilike. Mi yalninoke hoore an neeɓi. So on anndu nde mi wayri yewtude e ɓeynguure an nden. On taway, min mi ittiino hoore am, mi haajaaka hannde kadi. Ɓiɓɓe am ɓen, so on anndu nde mi wayri yewtude, hara ko wi'ugol ni face à face. Parce que y en a qui se demandent quelle est ma vie de famille réellement. Y en a qui se posent cette question. On taway min mi yalninoke ko innetee ngurndan ɓuttuɗan e ɓuttu. Ndaaree no mi wayi non. Parce que mi faalaaka janngo e janngo ɓee ɓe mi woni e yannganaade ɗoo ɓe ɓiɓɓe am. Yo ɓe wi'u en, "Baaba, ko honɗun waɗanɗaa hoore maa?" Fii yo menen, yo mi wi'u menen kadi ko men Gineeɓe. O yi'i ɗoo photo Laay Mamadi ko juulidi e ɓiɓɓe makko ɓen non. O yi'i coiffure ji ɗi ɓe ɓiɓɓe makko ɓen waɗi. Anndi ton non préfet nannguɗo ɓiɗɗo goɗɗo kañun, raasi mo hoore nden. Wi'i ko naani goɗɗo du'a comportoraade. Jooni non mo anndi on to ɓiɗɗo Laay Mamadi on kañun woni. Ce qui veut dire yawre nden ko yawre yimɓe ɓen, naa yawre amen dey. Menen o yawtaako men, menen ko men faalaa kon men waɗata. On naɗɗa suye nde yawre ko an ittata ɗum, naa min tun. Ko nde non yawre won lan e muusude min. Ko nde ɗoo yawre mi tawiri. Ñande goo mi yeyno ɗoo teerenji an rowani. Naa rowani en tant que tel, wi'ugol ngol neeɓi. Après binde ka coup d'État on waɗata ɗoo. Sooduɓe teerenji ɗin, hiɓe anndi mi wowla ɗi ɗoo. No gasa, il va se reconnaître ici, parce que sooduɗo teerenji ɗin anndaali ko min yeeyi ɗi. Kansigiya, j'avais deux terrains là-bas, contigus. Ɓay mi anndi on tuma tan Alpha Condé ɓe fokkitanii lan ɗin teerenji. Mi yeeyiti ɗi. Parce que miɗo anndi ko min visa. Naa teerenji ɗin. Sooduɗo ɗi on kadi se reconnaîtra ici. Parce que ko goɗɗo mi rewi on yeeyi ɗi. Kono gasa o yi'i, hay si naa innde an nden Tola woni e majji. Il se reconnaîtra. Kansigiya ɗi woni. J'ai les images de ces teerenji ɗi mi yiɗunoo moƴƴa. Mais ko honɗun mi yeeyiri ɗi? Un, parce que mi faalaaka ɗi perdude ɓe henndoo ɗi. Ɓe anndi ko min jeyi ɗi, ils savent qui j'étais. Deuxièmement, mi yeeyu ɗe fii cippirangol leydi an ndin no mi hettira ndi. Donc mi investisu. Ça n'a pas plu à ma famille. Neenan e jaajiraaɓe an ɓen alaa ka ɓe wowlaano tawi yeeyu ndi. Leydi ko kee ko ko maretee. On anndi ko no mi jaabinoo ɓe? Min ni ɓe hannde ɗoo Lagine, naa haala teere wonaa e wowleede, ko leydi wonɗen yewtude fii muɗum. Leydi ndi tawata hettaali ndimu maa e mum, si ɗa faalaa ko building darnata. Ñande faalaaɗo arde jatta ma leydi ndin ari, o jattete leydi ndin, o yaltina ma kañum kadi. Ɗo ya wowlu fii teere mum, wowlu fii leydi ma ndin fow. Mini donc hannde mi yeeyi ɗi teerenji an ɗiɗi ɗo fii hettugol leydi Lagine ndin fow. Ce que vous ne savez pas et aux luttes, je suis propriétaire d'une entreprise de transport. Perte mo mi heɓi on o lutte, gibi mi engagé makko haa heeti hannde ɗo, ko proche ɓe am ɓen anndi ɗum. J'ai dû vendre mes camions, perdre des contrats, vendre mes biens pour faire cette lutte. Parce que mi faalaaka e goɗɗo dictalan kon no mi waɗata e o lutte. Tous mes billets d'avion, tout ce qu'on fait, on le fait à fonds propres. Lutte mo mi woni e waɗde on fof. J'ai fait des nuits blanches pour atteindre cette lutte. J'ai dû sacrifier ma vie de famille, ma vie personnelle pour faire cette lutte. Je me suis appauvri volontairement pour que nous puissions arriver là. Na découragement goɗɗo yiltitammi ɗum. C'est pour dire au CNRD, si ɓe sikki wondema cette lutte-là, je vais la mener jusqu'à beau chemin mi yilto, vous avez joué bidé, vous avez tout faux. Ko gootel e piiji ɗiɗi, mi maaya e o lutte ɗo, yeete mi mayno, mi waɗuno o lutte ɗo, ma mi yaa mi gayna o lutte ɗo, et c'est ce qui se fera, insha Ar-Rahman. Ko ɓuri wonde précieux e o ngurndan, ko wonkiyankin. Ko kii ɗoo mi wallini taw e palaatowal, min hino ɗoo CNRD, ƴettee ki. J'ai sacrifié ce qu'il y a de plus précieux pour un homme, ma mère. J'ai dit, neene, wullee ko wulloton ko, wullee lan fewndo ɗoo. Parce que ko yo on wullan fewndo ɗoo, ma wulloyo lan plus tard, mais on wullay lan. Parce que je suis déterminé, mi reculata. Si mi dartike ɓee ɗoo, mi wakkilike gonɗi maɓɓe ɗin ɗoo, yo ɓe faamoyde combat an on. Na goɗɗo wowlantan mi ɗoo, mi recula. Ça, c'est ça. Mettez ça dans votre crâne une fois pour toutes. Je ne reculerai que lorsque je suis face à mon tombeau. Mi wuno nder ton lanna. Ou bien je suis face à mon objectif, mi enndo mo. Que ça soit clair. Je suis très émotif ka mon e yewtude ɗoo. Ko mon non e yewtirde. Ko fii on anndu haalaaji buy wowlaama hoore ɗoo. O ñaami mbuuɗi, o waɗi ni e ni. Min ko hollitu duwa lan mbuuɗi. Deux terrains mi yeeyi ɗi, qui étaient précieux à mes yeux. Ɗi mi heɓirnoo difficilement. Min mi wakkili, min ni parce que ɓe waawi arde ñande goo jattan mi ɗum ɗoo si mi waɗaali lutte on. Ko ɗum habbi ma an kadi. An sikkuɗo ɗoo kun boutique ma, ko kun woni ngurndan ma on. An sikkuɗo o terrain ma mo hulanɗaa ɗoo, ko o woni ngurndan ma on. A falji. Laamu ngun tanke a hettaali ngu. Annduɗaa, cippiro heɓungo ngon kawtal ma ko an habbi, a faayi. Je vous dis, si mi wowlani on camion je jelu mi yeeyi ici à l'étranger, fii yo mi waɗu ngo cippiro, on inna mi feeti. Mi feeta. Maayuɓe go'o ko wonkiiji mun yeebi fii yo wonu ɗum. Ɗee jawle ɗoo fof, si Alla no newni, mi heɓitay ɗe. Mais il y a une chose mo tawata si mi perdii mo, mi perdii mo à jamais. Dignité an mo mi heɓata on, ka leydi an hara mi tipputo ko mi hisuɗo. Hara mi hulaa nanngeede, mi hulaa janfeede, mi hulaa jatteede, mi hulaa tooñeede. C'est ça mon combat. Mein Kampf. Ɗee doole ɗoo skepnish, ɗe feƴƴataa hannde kadi. Je suis très remonté parce que mi tawan jooni, jamaa on faamaali, potto potton ko aka gimbal, en hewtiino e ngal gimbal. Neeɓii. Wowlee kala ko faalaɗon e hoore am. Mais il y a une chose mi tolérata. Qu'on dise que je suis un poltron ou un lâche, je ne le suis pas. Kala no waɗoowo lutte, si tu es poltron, tu es lâche, dégage, sors. On n'a pas besoin de toi. Si tawi en waawi hollude CNRD, cortège waɗay jiyani Alpha o ɗowte haa o hewta ka suudu makko. Hollen Alhaji Sellu wondema ko ɓe ɗowteteeɓe iwi ka aéroport haa ka suudu maɓɓe, iwi ka suudu ɓe répondoya convocation o. Nden ñande ɗon ndi huɓɓa few lanna, maa ɗaanoo few lanna. Ɓe hootita kadi ka suudu maɓɓe. Est-ce que vous me promettez ça ici? 4323 ko yaltiti kon. Je veux que vous mettez dans les commentaires, à la vie ou à la mort, la patrie. À la vie ou à la mort, la patrie. La patrie ou la mort. La patrie ou la mort. Ɗun ɗon ko en wonu, unis, solidaires, nous vaincrons. La patrie ou la mort. La patrie ou la mort. La patrie ou la mort. Ko ɗun mi faala en yi'uɗo no defira. La patrie ou la mort. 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 Ko ɗun ɗon mi faala en nanu ɗo. La patrie ou la mort. La patrie ou la mort. Je vous remercie.